lamsogo haina hai go bati tibi nai to ngai khapane ta ta sor ka angteni haina loge phaisa paisa tal ta Tripura tangui haina na kha social media wo jong kholo ka hangke no WhatsApp ni Facebook ni YouTube ni shudu Tipra sarong ni Mwtai u Mwtai man mani kok to ma social media o ba jo akare jong kha joto jaga je social media ni platform logo mai khano shudu Mwtai abo tei kunu ya just only Tipra bisini bo besirbag abo sana thaka ge ta jati o to samhai kalayo besirbag debor ma jati rong ni thani o Mwtai mano honi khanai ta mani tabo abo hai no bi competition khalai ma hai ke se ma sapai ke sudu Mwtai nei mani ni social media hai sapai thango pheba teni angtangi phaina na ka abong kan ke Mwtai manjak sing hangkai hangke khoroksa 12 বছর ni cherai aijak debba mamugoi koktomane besikti shaimanka poddobari amsaini shibari kami wo tangoi tangnai parboram debbor mani sajala aijak debbor ma nei 12 বছর ni cherai bo 30 ta ni upor Mwtai man khani je koktomane besikti shaiman mani te 30 ta ni upor Mwtai man mani yagolo bobone or tango mohadev bai Tripura sundari ma nei phiaba te kaisa kok satai kalai pracharo je mia kule prose kaisa jaga o jong nugui mani je Tripura sundari ma bini or tango nei khoroksa bukobje te tini haino nukjak ne nangkha je aijak de bormani thani o je Tripura sundari ma nei phiaba Tripura sundari ma kaibsu tang bo bor tang nei Udaipur Matarbari tei aijak de borma tei je bukubjak abne ro habuk nei khana mani phiaba Mwtai Borok thangnai kai tham jagao Borok tang khana sabun thani bisas ba bo jagao tang khana abu belaino kok sungma sa jam chani lokoni thani bo tei kaisa kok belaino kok satai kalayo je sung film rogono ka ba mohima rogono ka Mwtai ni je kahini rogono ka Mwtai mosamani mohadev rok kali rok je kono Mwtai mosamani Mwtai mosaka hangke no Mwtai kaham ni bagi mosaya phia je film rogonok mani u Mwtai mosaka hangke no je ba kaisa hamia ngui thango pheba sangtini nugui mankha je u aijak de borma Mwtai manjak khani bo mosai tangmani mosamani u film rogno nugrugui ba Mwtai ni kahani rogno rugui satna ni thangka satai kalayo je aijak de borma Mwtai mane mosamani je borni kamio tangnai hamia seya kalai mano jodi bo Mwtai mane kubi sasani Mwtai mane mosaugo ke borni kamio o saptani bisingono je ba masa thaitai kalayo film no rugui sana thangka hangke je Mwtai mosakhe no kahamni bagi abo hamia engnani nango kaisa film rogo nukmani je Mwtai mosakhe no Borok derao haike ba hamia sayang abo hai patimuro ke bo jodi Mwtai ngi tongkha ke ajak de bono Mwtai ngi tongkha ke o saptawono je ba sama deranai Borok ni arbo abo hai rok jengte kaisa kok satai kale je Mwtai simani tongkha ke Mwtai jodi ajak ni sago hami tongkha ke tangui kami ansani Luku ni thani te government ni thani tangui help sana nangkha ba chuba sana nangkha Mwtai singke tangui chuba nangkha abo munush Borok munushoni help te government ni help abo hairong nangui tongkha Mwtai se abo gumuti tv nai tongnai khapani tawtai bu songrok narok saiman chinai chini gumuti tv ni comment box comment khalai chari abo kono Mwtai na Mwtai ya jodi Mwtai ngi tongkha ke bo tangi Tipra tangui Borok munushor ni help sana nangkha abo kaisa belanyo kok tuma kotorno kasai thayo wamsungi nyai khangke jodi Mwtai singi tongkha ke Mwtai se Luku rokno help khalayana ba chuba rowana tangui Luku ni chuba le Mwtai nangkha abo kaisa belanyo patem kotor rokno patai tongmani haino kalayo jamo kaisa business haino kalai thango je sung nugui mani social media ni bisingti khalaynya Jeffru bo interview hai ko ba kok sai tong mai je aijak de borma media ra ko singjak mani jorao
media ro singjak mani jorao bone parents sai ke ba guardian uklo ko ba sage kok phorong ni tango hai ke sadi hai ke ndi khili sakhaw ba sai khono gari kisa ke osta ke ba sadi do abo hai ro jeng kobang ma khanai no tango background no ta abo hai ro kya je kok sa thangkang ke mutai ni competition ta nai lai sidi Tipra sara mutai man nek apano competition ta nai lai sidi education ni competition se thanglai di kobani loge coverta wai jadi mayung no logoi swisang ma hai abo hai rok tang lai di je porina ni jorao 12 বছর ni jarai aijak de bormano abo hai ke samung hamyago dagi samung khalai rei tangmani selai kaham lamo rohdi je porina kaham ke pori redi ako hai khalai di tanga bono motai man hone abo hai ke khalai tangna nangkha abo gomoti tv nai tongnai khaban taprai bugusong narokno comment khlaisadi gomoti tv ni comment box je जों social media kholo khese motai hane je nobui tangmani শুধু motai ni competition se fight tango fia je motai le kaisa jaga thangnai baksa borok tuma ani kok thaino khana oi chatage phana ngi man khana fia ba wan sungna nango chini Tipra sarok je motai tangi kuno te onno jati ni thani ba motai habia borni thani ba semin tangi khap khana nangkha hamna nangkha abo hairo okli promotion khanai man kha je wansarok Tiprisori ni je mondiro wansarok ব্যবসা khalai mane ba ar na khar khabo abo tuteli phek kok sana thanga ke motai ni ani kebuni ya motai kebuni ya abo na jati na yo na dharma na yo motai no বিশ্বাস বাজি মাতামো abo ni wansani ya ko ni ya ta baksa borok wansukan je abo Kristan hanbang mata ne wana ya na ang sakbai thono Hindu ang Korean ni loge botango ang sakbai thang ekdom Hindu top se abo hai pate muro sana thang kangke balai no lajma sajate senang ma singcha abo hai kobono no goi kobono logi ote se wajai kongla siwo Tipra sara porina ni competition se khalai redi ni sajala na borok motai hane ba competition naile abo hai mai ta abo hai belai no wana ma singsa tai selama ka pate muro gomoti tv nai tanai khabane ta pai bukson abo busuk koboi busuk tatal norong no saiman chinai norong no ko decide khlai man chinai je chini gomoti tv ni comment khlai sadi narok kam mansuk abo kono motai na borok manisho jodi motai umi ta hangke government te Tipra sani thane ba amsani Luku ni thane tange help sana nangka te bo kokto mane bisindu saiman mani 27 kilo 27 kg ni shor khilina oinai aro ulta to goi khilio asong man honai nai abo kaisa science abo kono motai ni kripa ya haya jara motai ni kripa ni samne abo kaisa science nung khilino kaisao to goi asok khangke pawana gobang ma ke tok khangke pagla abo kono motai ni kripa ya abo kaisa science tai tam sanai gomoti tv nai tanai khapani ta tai buk sangrok je Tipra sa amsai rago abo hai mamang no ngui tangpha kha sibai chidi Tipra sarok abo kaisa business totally fake abo শুধু motai man hone competition nale mani sei tabo porina jora porina ni se competition khaile sidi tangai abo hai rago thangai tei porano lekha porano disturb khlai tang sai khasia no muthungui asung no sasinai tini gomoti tv nai tonai khabane tapai buksong Mamang Mwtai rok manthok mana mangkha Luku rok to kobang mang phaiman nugui jokha tai sing orok sakbai khang no photo ti sanani phaimani nung je chukini tar kantao ja asuk mani probesh khaimani jaga omo bahake ungkharok kisa gotana saikhana gari Abang ko tabu ab to mani kiri pata mani kiri pata ngi to orang asu man bele ke mama ni ke pula mama ni ke mohode mangkha ba mohode maman pore bu phatong hone nyai bu sa phakya ko phakya ko bang motai phekya motai phemani pore ngang ke
गोबां दिन लेंखना मा त्रिपुरी सुंदरी मा त्रिपुरी सुंदरी मा फाके मा त्रिपुरी सुंदरी मा फाइ माने परेके मा साका माहाय खातनो नों ताग्रिना दि नम तांनि बरक बिसेस खलाया आं मान रबो आनु बरक बिसेस खलाया आं गोबां मा फल फुरुं मान परे सुनो बाक्से बिसेस खलाया ngene आंनि को खात ताग्रिना रखै फुरुंका रखै फुरुं मान परेका ताबु तो सेमिया बिसेस या hai tangka ke Mwtai yang ketu tabu 30 tani upor Mwtai kaisa ya ni ro Mwtai bango phayo lagdar Mwtai khele bango tabu Mwtai kaisa ya ta tabu পর্যন্ত কয়টা রক দং না Mwtai 30 tani upor abu to sung boni me abla kaisa Mwtai bala 30 tani upor 30 tani tamu konyamu sung Luku rok no ni je ar sano phaino ni bagai konya ni to bu sung ni to mati prisundari sauta mondir to tabu ang mondir ti sakado ti samale ti sapono tabu cikon ni bagai mati prisur ke mondir kotor santong ta apuno mondir kisa kotor khlainya bagai nai sajo nangi to kota angka ke Mwtai bo kabang man bagai ang kisa mondir ni sajo nangi tong kota सरकान थानी बांगनाय हो अमा बेलेग वान मा सिनजा सरकान तो बाहायके नों तंगै मा का ब्रक अब तो Mwtai रंगनि कृपाता बो मासानो आशीर्वाद दै तंगके सरकान त रकमान करे बोतल कसंग फानो रकै मानो माने आशीर्वाद आसके कराया देबा चिनी देहेरो कुन शक्ति करे मानी शक्ति साबो मानी शक्ति चिन देहेर ताम शक्ति तंग चिन देहेर कुन करे जों बेबां मानि थानि सिया फा फेलि सानकसो जों मानाय हेदबा